Услам пуҫарма, хушма хуҫалӑха аталантарма, ӗҫе вырнаҫма – социаллӑ контракт шӑпах ҫак енсемпе ӗҫлет. Ӗҫ пуҫарассине илес пулсан, сӑмахран, 250 пин тенкӗ парса пулӑшаҫҫӗ. Нухрата тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр, тавар туянма, пӳлӗме тара тытнӑшӑн тӳлеме усӑ курма май пур. Кӑҫал Чӑваш Республикинче 2500 ытла ҫын социаллӑ контрактпа усӑ курса хӑйсен тупӑшне улӑштарма май килнӗ. Вӗсене ӗҫе вырнаҫтарнӑ, услам ӗҫне пуҫарса яма пулӑшнӑ, харпӑр хӑй хушма хуҫалӑхне тӗрев панӑ. 2021 ҫулта ҫакна пурнӑҫлама 400 миллион тенке яхӑн бюджетран уйӑрса панӑ. Ҫитес ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсӑпӑр. Хушма хуҫалӑха аталантарма 100 пин тенкӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Ку тӗреве илес тесен хӑв ҫине ӗҫлемелле. Мула выльӑх апачӗ, мӑйракаллӑ шултра выльӑх туянма, тӑкаклама май пур. Ку пулӑшупа хальлӗхе сахал ҫын усӑ курнӑ. Ҫак ӗҫе анлӑлатмаллине палӑртрӗ те ларура республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.